Nekcem ar Google. Donc mi d-nekcem ar Google, ad nruḥ ar profil, iwsawen à droite, comme d'habitude. Dagi, ad nekcem ar gérer votre compte Google. Dagi, am akka tettwalim, ad nruḥ ar sécurité. Nṣubb alma d akessar, anda ara naf vos connexions à des applis et services tiers. Donc, am akka tettwalim, ad nekcem ar voir toutes les connexions. Dagi, ad tafem les applications akked les sites i yessexdamen l'adresse email d agla-nwen akked les données. Ad neɛreḍ ad nekcem ar le site Pinterest. Dagi, am akka tettwalim, ma tebɣam ad tsupprimim toutes les connexions que vous avez avec Pinterest, ad tklikim fell-as, ad tsupprimim les connexions que vous avez avec le site Pinterest. Xedmet la vidéo deg les favoris, abonnez-vous au compte pour plus d'astuces.